Diyos maray na aga po sa indo mga tugang. Maluhod po kita para sa inot na aldaw ni Nobinaryo para kay Immaculada Concepcion. In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Amen. O God, who by the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary did prepare our worthy dwelling place for your Son, we beseech you that as by the forcing death of this your Son, as I implore your powerful intercession, O most holy Mother, who by your blessed Immaculate Conception, from the first moment of your conception, did crush the head of the enemy, receive our prayers as we implore you to present at the throne of God the favor we now request. O Mary of the Immaculate Conception, Mother of Christ, you had influence with your divine Son, while upon this earth you have the same influence now in heaven. Pray for us and obtain for us from him the granting of my petition, if it be the divine will. Amen. Litany of the Blessed Virgin Mary. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God the Father of heaven, Have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Holy Mother of God, Pray for us. Holy Virgin of Virgins, Pray for us. Mother of Christ, Pray for us. Mother of divine grace, Pray for us. Mother most pure, Pray for us. Mother most chaste, Pray for us. Mother inviolate, Pray for us. Mother undefiled, Pray for us. Mother most amiable, Pray for us. Mother most admirable, Pray for us. Mother of good counsel, Pray for us. Mother of our Creator, Pray for us. Mother of our Savior, Pray for us. Virgin most prudent, Pray for us. Virgin most venerable, Pray for us. Virgin most renowned, Pray for us. Virgin most powerful, Pray for us. Virgin most merciful, Pray for us. Virgin most faithful, Pray for us. Mirror of justice, Pray for us. Seat of wisdom, Pray for us. Cause of our joy, Pray for us. Spiritual vessel, Pray for us. Vessel of honor, Pray for us. Singular vessel of devotion, Pray for us. Mystical rose, Pray for us. Tower of David, Pray for us. Tower of ivory, Pray for us. House of gold, Pray for us. Ark of the covenant, Pray for us. Gate of heaven, Pray for us. Morning star, Pray for us. Health of the sick, Pray for us. Refuge of sinners, Pray for us. Comforter of the afflicted, Pray for us. Help of Christians, Pray for us. Queen of angels, Pray for us. Queen of patriarchs, Pray for us. Queen of prophets, Pray for us. Queen of apostles, Pray for us. Queen of martyrs, Pray for us. Queen of confessors, Pray for us. Queen of virgins, Pray for us. Queen of all saints, Pray for us. Queen conceived without original sin, Pray for us. Queen assumed into heaven, Pray for us. Queen of the most holy rosary, Pray for us. Queen of peace, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, spare us, O Spare us, O Lord. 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 Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Have mercy on us. grant, we beseech thee, O Lord, that we, thy servants, may enjoy perpetual health of mind and body, and by the glorious intercession of the Blessed Mary, ever Virgin, be delivered from present sorrow and enjoy eternal gladness through Christ our Lord. Amen. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga.
asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga tinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. pamibi laban sa COVID-19. Diyos sa samuyang Ama, minadulo kami sa imo daraan sa samuyang pangangaipo, tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19, na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi nin mga buhay. Namimibi kami na sa imong Panginotan ang mga tawong pinaglalaoman, na maghanap nin bulong asin mapundo kan pag-ulakit ka ining helang. Antabaye ang mga ekspertong mediko, na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherat. Ipinapamibi niya mo ang gabos sa mga nagsasakit na marahi man tulos, suruga ang mga nagaataman sa inda, tawinin kapahingaloan ang gabos na nagadan asin rangaha ang mga nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na inining kadipisilan, na magingawa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa tugang na nasa kahorasaan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo na tapuso na ang pagkalat kaining virus, asin ilikay kami sa mga pagkatakot. Ini hinahagad niya mo huli kay Jesucristong kagurangnan, sa imong aki nabubuhay asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na inaan ni Diyos, hari pagpabayai ang samuyang mga kahagadan, asin mga pangangaipo alagad danay na agawa kami sa gabos na kapahamakan, o mamurawayon asin banal na Berhen. Amen. Santa Maria, kaumawan nin mga naghihelang. Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamibi mo kami. San Roque, Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamibi mo kami. San Pedro Calunsod, Ipamibi mo kami. gabos na angheles asin mga santos nin Diyos, Ipamibi nindo kami. sa ngaran ka na Ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Sa liwat, Diyos maray na aga po sa indo mga tugang ngunyan Martes, sa enot na simana nin Adviento. Ang sa tuya pong mas intensyon, iyo ang mga minasunod. Pasasalamat sa kahagadan ni Tess D. and family. Prayer for birthday of Rachel Antoinette Angeles sa kahagadan ni Fritchie Obumani. Pasasalamat man ni Gigi Leonarda Lorayes and family, Flor de Lisa Villar, Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Para sa espesyal na kahagadan, prayer for Lexter John T. Kabug to pass the November 2022 bar exam sa kahagadan ni Tita Arjona. Special na kahagadan man ni Tita Arjona for complete healing and recovery of Daniel Encamina II sa kahagadan ni Maria Lourdes Encamina. Special man na kahagadan ni Judy Remelin Lee, Joaquin Lee. Prayer for successful exam sa kahagadan ni Maria Regina Molina. Prayer to pass the board dental exam of Salvacion Medrano sa kahagadan Kansarong Anonymous. Special man na kahagadan ni Flor de Lisa Villar. Prayer for successful angioplasty procedure of Efren sa kahagadan kan Los Baños family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Jose dulot ni Nilfa Lee and family, Justin Raymond ni Tess Sanyosa and family, sa kalag ni Froilan dulot ni Rosie Azupardo Cantara and family, Mary Angeli, dulot ni Francia Crismorio and Danisha Gallego. All Souls in Purgatory, dulot ni Mr. and Mrs. Albert Balaguer. Para sa kalag ni Cipriano, dulot kan Azupardo Cantara family. Para man sa kalag ni Nestor Sr., Ray Joseph, dulot ni Emmy Ribaya and family. Para man kay Chan Ke, asin kay Lourdes, dulot ni Mr. and Mrs. Eddie Chan and family. Para sa kalag ni Pura, dulot ni Luis Los Baños and family. Para kay Salma, dulot kan Salinel family. Para sa kalag ni Ernesto, dulot ni Tita Arjona. Para sa kalag ni Ana, Conrado Sr., Jennifer, dulot kan Aribe family. All Souls, dulot ni Gigi Leonarda Lorayes and family. Para man kay Ray Jr., dulot ni Maricho Bernal. All Souls, kan Zaragoza and Pradas family. Para man kay Tomas Sr., dulot ni Maria Nason Sablaon. Para kay Saturnino, dulot kan Labanda family. Para sa kalag ni na Milagros asin Manuel, dulot ni Emma Chan and family. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niyato ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kanama kan Aki asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Kristong kagurangnan, an pagkamuot kan Dios, an pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Good morning sa indo gabos mga tugang. Good morning man po, Padre. Magpasalamat po kita sa pagtiripon tangini sa laog kan Santa Misa. Hagadun ta po ang kapatawaran sa satuyang mga pagkakasala, tangani na magikitang maninigo sa pagdolot kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan
asin sa indo mga tugang, tadagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya ko nangangadji ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, nako'y pamiti sa kagurang ng tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawada, an sa tong kasalan, darhun kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Mamiti kita. Kagurangnan, namimiti kami gayi an sa mong mga pamiti, warasan sa mga nag-aagha, an tabang kan sa imong pagkaherak, tanganin kaming rinanga, kan presensya kan sa imong aking madatong, dailugod madigtaan mo niyan. Nin anuman na mga ulakit kandaan na pagkabuhay, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Liturhiya Kantataramon. Himateo nyato an enot na pagbasa. Pagbasa ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Sarong supang maluwa sa pamilya ni Hesi. Sarong sanga matubo hali sa iyang mga gamot. Yaon sa iya an espiritu nin kagurangnan. Espiritu nin kadunongan asin kaisipan. Espiritu nin katolan asin kapangyarihan. Espiritu nin pakasabot asin pagkatakot sa kagurangnan. Ang pagkatakot sa kagurangnan, iyo ang sa iyang kagayagayahan, bakong huli sa nakikita ang sa iyang paghukom. Matapos ang sa iyang paghukom sa mga dukha, mahusay ang sa iyang paghatol sa mga daing sukat. Ang sa iyang tataramon, pamakol sa mga taong daing puso. Ang sa iyang kahatolan, kagadanan sa mga taong maraot. Katanosan ang hagkoso sa iyang habayan, kaibundan ang pamugkos na sa iyang ginagamit. Danganan mabangis na hayop, makikiiba sa kordero. Ang tigre makikitubay sa kanding. Ang ugbon nin baka asin leon, mag-iibahan sa pagsabsab. Ang baka asin leon magiging magkatuod. Sa kaibahanin sarong aki na mga ngataman sa inda. Siring sa toro, ang leon magsasabsab nin dagami. Ang umboy magkakawat sa lungib kan halas. Ang kamot nin sa dit na aki ibubugtak sa pinag-iiraw kan halas na rimuranon. Dainin karatan o pagratak nagigibuhon sa bulod kong banal. Hulitaan mga banwaan, mapapano nin pakamidbid sa kagurangnan. Siring sa dagat na pano nin mga tubig. Sa aldaw na iyan, ang gamot ni Hesi, matindog bilang tanda sa katawohan. Hahanapon kan mga banwaan, asinan sa iyang harong, magiging mamuraway. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang katanosan mamumurak sa iyang kapanahonan,
asin an katuninongan sagod paman. An katanosan mamumurak sa iyang kapanahonan, asin an katuninongan sagod paman. O Diyos, itaw mo sa hadi an kahatolan, asin sa aki kan hadi an katanosan. Matanos siyang maghahadi sa banwaan, ang nagtitios sa iyang maheherakan. An katanosan mamumurak sa iyang kapanahonan, asin an katuninongan sagod paman. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, magdadanay sagod paman ang katuninongan. Siya maghahadi puon sa daga, sagkod sa dagat, puon sa salog, sagkod sa mga purok kan daga. An katanosan mamumurak sa iyang kapanahonan, asin ang katuninongan sagod paman. Ililigtas niya ang mga duka na nag-agrangay, asin ang mga nagtitios na mayo ni nakikidumamay. Sa iyang maheherakan ang mga mapakumaba asin duka. Ang buhay nin mga duka sa iyang ililigtas. An katanosan mamumurak sa iyang kapanahonan, asin an katuninongan sagod paman. An sa iyang ngaran magdanay lugod sagod paman. An kabantugan niya mapadagos siring sa aldaw. Huli sa iya ang katawuhan mag-aako nin bendisyon. Aapodon siyang paladan nin gabos na banwaan. An katanosan mamumurak sa iyang kapanahonan, asin an katuninongan sagod paman. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. babasahon ginuno sa Ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus, pano kan kaugmahan kan Espiritu Santo, nagpangadji, pag umawon ka Ama, kagurangnan kan langit, asin daga, hulita ang mga bagay na ini, tinago mo sa mga madonong, asin mga may inadalan, asin ipinahayag mo sa mga mapakumbaba. Pag umawon ka Ama, hulita siring an sa imong pinagmarhay. Dai ni nakakamidbid kun sisay an aki kundi an Ama. Asin kun sisay an Ama kundi an aki. Asin an buot pahayagan kan aki. Dangan nagkiling sa mga disipulos, asin nagsabi, paladan ang mga mata na nakakailing kan sa indong naiiling. Totoong sinasabi ko sa indo, dakol na propeta, asin hadi, magmamawot na makahiling kan sa indong naiiling. Asin daininda nailing. Buot makadangog kan sa indong nadadangog, asin daininda nadangog. An maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good morning, Giraray, sa Indugabos mga tugang. Kan binasa ko po ining gospel kasi ang naglawg sa isip ko itong tulong mga aki na naging saksi kan pagpahiling o kan aparisyon ni Maria duman sa Fatima. Kung babalikan tapos sa istorya, kay itong aparisyon sa Fatima, si Maria nagpapailing duman sa tulong aki every 15th day of each month,
from May to October, except August. So poon Mayo, sa Oktubre, nagpapailing si Maria sa kada pitsa 15 kan bulan. Alagad, bulan ng Agosto, da isa nailing kan mga aki. Nata, tinulit kan bulan ng Agosto, that was the month na kung sa inso mga aki, kinuakan mayor kay itong lugar, tanganing imbestigaran kung gurano katotoo, itong ipig-iistorya kan tulong mga aki na nailing ninda si Maria. Asin pigpipilit sinda kan mayor na sabihon itong mga sekretong messages na ipinatago ni Maria digdi sa tulong aki. Asin itong tulong aki, habo magtuga, habo nindang sabihon itong secret messages. Kaya ibinilanggo sinda tanganing patakuton kan bulan na Agosto. Kaya from May to October, Agosto sana, dahil ninda nailing ang mahal na ina. Sambulan sindang ipriniso, alagad minsan nga ni mga hubi noon pa, nagkatarakot siyempre. Pero dahil natinag, so sa indang promesa sa mahal na ina, na dahil ninda sasabihon, kiisay man, itong sikretong mga mensahe na ipinatago sa indakan mahal na ina. Habang yaon sinaduman sa prisuhan, susarong aki na ngaran Lucia, igwa siyang ilinuwas na medalyon kan mahal na ina. Inipig-aapon nito, pinag-aapon tangon niya na miraculous medal. Every day, ipigsasabit na duman sa lanob kay itong prison cell, asinsindang tulo, nagluluhod, nagpapangadji kan rosary. Uminabot so aldaw na gamos ng mga priso duman sa prisuhan na ito, nagsasabay na sa inda sa pagpangadji kan Santo Rosario. Namumutang ko mga tugang, natatanarumduman ko ang istoryang ini. Para sa sako, iyo po ini ang eksaktong ehemplo asin kahulugan kan sinabi ngunyan kan Santo Ebanghelyo, sabi digdi kan kagurangnan sa pagpangadji niya sa iyang ama, pag umawon ka ama, huli tasiring an sa imong pinagmarhay. Sabi niya digdi, ipinahayag, itinago mo sa mga madonong, itinago mo sa mga madonong, asin mga may inadalan, asin ipinahayag mo sa mga mapakumbaba ang sa imong misteryo. Ang sa imong misteryo, itinago mo sa mga madonong, alagad ipinahayag sa mga mapakumbaba. Itong tulong aki mga tugang, perfect example kan kapakumbabaan ng buhay. Namumutang ko mga tugang, iyo gayon po inian, magayon na mensahe para sa sato, sa aldaw na ini. Ang grasya kan Diyos, na padagos siyang ipinapabulos, naaako as sinagiging epektibo kan mga taong may mapakumbabang puso. Mga tugang, ano po ang mga sinyales kan kapakumbabaan? Paano mo masasabi na mapakumbaba? Igwada po din top 5 signs of humility. And enot, ang mapusok na pagtubod asin pagtitiwala sa Diyos. Pagtatao kang magtiwala sa Diyos, but sabihon, mapakumbaba ka. Ang ikaduwa, pagtatao ka na apo na mag-apresyar asin magpasalamat. Ang ikatulo, pagtatao ka na maghagad ng tawad o mag-acknowledge ka sa imong pagkakasala, asin tatao ka man magpatawad sa mga taong may sala sa imo. Ang ikaapat na apo, tatao ka na maging maugma para sa iba. Imbis na maging mauri, imbis na mauri sa iba, maging maugma sa marahay na kamugtakan kan ibang tao.
Asin ani kalima, simple o bakong kapritsoso. Iyo da po ini ang top 5 na sinyalis kan kapakumbabaan. Asin ang Santo Ebanghelyo nagpapagidumdum sa sato, ang grasya asin ang bendisyon kan Dios inaako asin nagiging mabunga sa buhay kan mga tao na mapakumbaba. Mga tugang sa paglaog tapong ini sa panahon kan Adbyento, iyo ngayon iyan ang pinakamagayon na kalidad na dapat igwa kita, tanganing magi kitang preparado sa pagdatong ni Kristo sa Pasko. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Magpamipi kamo mga tugang tanganing ansakoan sa indong atang, akoon man kan Diyos na makakamahan. Ako manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Ako kagurangnan, an samuyang mga pamibi asin atang, asin huli takon mayo ka, daiman kami, nin anuman nakarahayan, suruga kami kan sa imong pagkaherak. Huli ki Kristong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos, nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamanasin dahil kasagkoran, uli ki Kristong kagurangnan. Sa enot na pagdatong sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niya ang katungdan, kandaan na patakaran, binuksan para sa mo ang dalanin kaligtasan. Tanganing sa ikaduwan niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling na gayo ang nahaman niyang gibo. Makamtan mi ang panuga ng unyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya kaiba kan mga angheles, kaiba kan gabos na mga santo sa langit, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan.
kagurang na ni kananggad an banal, burabot din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay. Pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, ako kamugabos magkakan ka ini, ta ini ang sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom ka ini, ta ini ang kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago sindanay natipan, napapabuloson para sa indo, para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay ni buhay kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ama, ginumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaban, papagdanaya sa malodok na pagkamuot, kaiba kan sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na mga padi. Man ginumduma sa imong pagkaherak, an samuyang mga tugang na nagturong sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, tanganing kaiba ni Santa Maria, kan mga banal na apostoles asin santos, na kadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaiba niya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamahan, ang gabos na kaumawan, asin kamurawayan, sa kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Ama niya mo, nayaw sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang lot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa urandaw, itaong mo sa muya unyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan,
warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang, kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Huli ta sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurang nani ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita nin katuninongan. Uyaan kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. At amanon malugod kita kan hawak, asin kan dugo ni Kristo sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kauri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan, nagangayo-ngayo kami, nakikimaherak sa saimo, kaming mga nabasog kan kakanon na banal, tanganing sa paagi kan pakisumaro sa mga misteryong ini, tukdoan mo lukod kaming madonong na magsiyasat kan mga bagay na kinabanon, asin maging dayupot sa mga bagay na langit nun. Huli kay Kristong kagurangnan. Amen. Amen. Ang kagurangnan, Bapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manugod kita sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Serfina. Tapos bako siya uy. Uy